Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Vivi Nur Almasa Putri, NIM 258 dari Prodi Keperawatan S1. Di sini saya akan melakukan tindakan melatih nafas dalam dan batuk efektif yang bertujuan yang pertama membebaskan jalan nafas dari akumulasi sekret, yang kedua mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik laborat, dan yang ketiga mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sekret. Prosedurnya ada 4 tahap. Yang pertama tahap prainteraksi, yang kedua tahap orientasi, yang ketiga tahap kerja, dan yang terakhir terminasi. Saya sudah memverifikasi data atas nama Tuan Radita berumur 22 tahun. Saya sudah mencuci tangan dan saya sudah menyiapkan alat berupa tisu, handuk sebagai pelak pengalas, pot sputum, gelas berisi air hangat, dan flash sebagai bengkok. Saya sudah menyiapkan alat di dekat pasien. Selamat pagi, Mas. Pagi. Dengan Mas siapa nggih? Pradipta. Mas Pradipta, umurnya 22 tahun, nggih laras? Nggih, perkenalkan saya perawat Vivi yang bertugas dari pukul 7 sampai 2 siang nanti. Di sini saya akan melakukan tindakan nafas dalam dan batuk efektif yang bertujuan yang pertama membebaskan jalan nafas dari akumulasi sekret. Yang kedua, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik laborat. Yang ketiga, mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sekret. Prosedurnya nanti saya akan menginstruksikan Mas nafas dalam dari hidung, kemudian ditahan selama 3 hitungan, kemudian keluarkan melalui mulut seperti meniup secara perlahan. Dilakukan selama 3 kali. Kemudian yang ketiga nanti Mas batukan dengan kuat, nanti ditampung dengan pot sputum. Saya membutuhkan waktu sekitar 10-15 menit. Apakah Mas bersedia? Ya, sedia. Sebelumnya ada yang mau ditanyakan dulu? Tidak. Jika tidak ada yang ditanyakan, saya akan menutup tirai untuk menjaga privasi Mas terlebih dahulu. Ya. Ya. Langkah yang pertama yaitu mempersiapkan pasien agar tidak duduk membungkuk. Permisi Mas, tolong duduknya jangan membungkuk, ya. Ya, saya bantu. Oke. Selanjutnya, memberi minum air hangat pada pasien. Minum dulu, ya Mas. Oke. Selanjutnya, meminta pasien agar meletakkan satu tangan di dada dan satu tangan di perut. Tolong Mas letakkan satu tangan kanan atau kiri di dada dan satu tangan di perut. Ini. Oke. Selanjutnya, meminta pasien melakukan nafas perut dengan menginstruksikan pasien agar menarik nafas dalam melalui hidung dalam 3 hitungan dan dihembuskan secara perlahan lewat mulut seperti meniup. Mas nanti dengarkan instruksi dari saya ya. Mas tarik nafas dari hidung dan hembuskan dari mulut. Ya. Tarik nafas, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Bagaimana Mas? Apakah merasakan perutnya mengembang dan mengempis? Ya, saya merasakan. Ya. Selanjutnya memasang alas atau pengalas ke dada pasien dan bengkok di pangkuan pasien. Permisi nggak Mas? Saya letakkan pelak pengalas di dada pasien. Permisi nggak Mas? Ya. Oke. Selanjutnya meminta pasien agar memegang pot sputum. Permisi Mas, ini pegang untuk nanti batuk. Ya. Selanjutnya meminta pasien agar batuk selama 2 kali dan ketiganya inspirasi lalu ekspirasi batukan dengan kuat. Mas, nanti tolong dengarkan instruksi dari saya. Mas tarik nafas perlahan seperti tadi selama 2 kali dan ketiganya Mas batukan secara kuat. Ya. Ya. Ini didekatkan ke bapak. Tarik nafas, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Yang ketiganya nanti bapak Mas batukan, ya. Ya. Tarik nafas, batukan. Permisi Mas. Bagaimana Mas perasaannya setelah dilakukan teknik yang tadi? Pernafasan saya menjadi lebih enak, lebih nyaman, lebih plong. Lebih plong ya. Ya. Apakah ada yang mau ditanyakan? Sepertinya tidak, Bos. Jika tidak ada yang ditanyakan, saya permisi dulu.
Jika Mas membutuhkan saya, Mas bisa panggil saya atau memerintahkan keluarga untuk ke ruang perawat. Begitu? Ya, begitu. Terima kasih, Sus. Ya, permisi, selamat pagi. Selamat pagi. Saya sudah membersihkan alat. Selanjutnya yaitu pendokumentasian dari teknik nafas dalam dan batuk efektif. Didapatkan hasil warna sputum yaitu kehijauan, konsistensi kental, dan respon pasien sangat kooperatif. Tanda tangan nama perawat. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.